Enveja, traduït per Anna Cao. Erupciona volcànica a la pell. Ni la raó l'anul·la, ni el pudor la ronsa, ni l'emoció l'esquiva, ni la voluntat l'ofega. La meva enveja és tan voraç que tan sols puc comparar-la a l'alegria radiant, inaturable, desaforada alegria de saber que allò que envejo algú altre ho té. Jealousy, translated by Anna Crow. Jealousy erupts volcanic on the skin, and reason will not cancel it, or shame shrink it, or feeling frighten it, or willpower smother it. My jealousy is so devouring that I can compare it only to radiant, unstoppable joy, the ungovernable joy of knowing that what I covet is held by another.